indigne, lâche, infâme, de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si, par un malheur, j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable, et je vous supplierai d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt. Ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. La plaisanterie est de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère, et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Lorsqu'un homme vous vient embrasser avec joie, il faut bien le payer de la même monnoie, répondre comme on peut à ses empressements, et rendre offre pour offre et serment pour serment. Non, je ne puis souffrir cette lâche méthode qu'affectent la plupart de vos gens à la mode. Et je ne hais rien tant que les contorsions de tous ces grands faiseurs de protestations, ces affables donneurs d'embrassades frivoles, ces obligeants diseurs d'inutiles paroles qui ne civilitaient tous son combat, et traitent du même air l'honnête homme et le fat. Non, l'amour que je sens pour cette jeune veuve ne ferme point mes yeux aux défauts qu'on lui treuve. Et je suis quel quart d'heure qu'elle m'ait pu donner le premier à les voir comme à les condamner. Mais avec tout cela, quoi que je puisse faire, je confesse mon faible. Elle a l'art de me plaire. J'ai beau voir ses défauts et j'ai beau l'en blâmer, en dépit qu'on en ait, elle se fait aimer. Sa grâce est la plus forte. Mais sans doute, ma flamme de ses vices du temps pourra purger son âme. Si vous faites cela, vous ne ferez pas peu. Vous croyez être donc aimé d'elle? Oui, parbleu. Je ne l'aimerais pas si je ne croyais l'être. Mais si son amitié pour vous se fait paraître, d'où vient que vos rivaux vous causent de l'ennui? C'est qu'un cœur bien atteint veut qu'on soit tout à lui. Et je ne viens ici qu'à dessein de lui dire tout ce que là-dessus ma passion m'inspire. Pour moi, si je n'avais qu'à former des désirs, la cousine Éliante aurait tous mes soupirs. Son cœur qui vous estime est solide et sincère. Ce choix plus conforme était mieux votre affaire. Il est vrai, la raison me le dit chaque jour. Mais la raison n'est pas ce qui règle l'amour. L'espoir, il est vrai, nous soulage et nous berce un temps notre ennui. Mais Phyllis, le triste avantage, lorsque rien ne marche après lui. Je suis déjà charmé de ce petit morceau. Quoi, vous avez le front de trouver cela beau? Vous eûtes de la complaisance, mais vous en deviez moins avoir et ne pas vous mettre en dépense pour ne me donner que l'espoir. Oh, au terme galant, ces choses-là sont mises. Morbleu-ville complaisant, vous jouez des sottises. S'il faut qu'une attente éternelle pousse à bout l'ardeur de mon zèle, le trépas sera mon recours. Vos soins ne m'en peuvent distraire, belle Phyllis. On désespère, alors qu'on espère toujours. La chute en est jolie, amoureuse, admirable. La peste de ta chute empoisonneur au diable, en lui tu fais une à te casser le nez. Je n'ai jamais ouï de verre si bien tourné. Franchement, il est bon à mettre au cabinet. Le mauvais goût du siècle en cela me fait peur. Nos pères tout grossiers l'avaient beaucoup meilleur. Et je prise bien moins tout ce que l'on admire qu'une vieille chanson, que je m'en vais vous dire. Si le roi m'avait donné Paris, sa grande ville, et qu'il me fallut quitter l'amour de ma mie, j'aurais dit au roi Henri, reprenez votre Paris, j'aime mieux ma vie au guet, j'aime mieux ma vie. La rime n'est pas riche et le style en est vieux, mais ne voyez-vous pas que ça vaut bien mieux que ces colifichets dont le bon sens murmure, et que la passion parle là toute pure, si le roi m'avait donné Paris, sa grande ville. Madame, voulez-vous que je vous parle net? De vos façons d'agir, je suis mal satisfait. Contre elle, dans mon cœur, trop de bile s'assemble. Et je sens qu'il faudra que nous rompions ensemble. Oui, je vous tromperai de parler autrement. Tôt ou tard, nous romprons. Indubitablement. Et je vous promettrai 1000 fois le contraire, que je ne serai pas en pouvoir de le faire.
C'est pour me quereller, donc, à ce que je vois, que vous avez voulu me ramener chez moi. Je ne querelle point. Mais votre humeur, madame, ouvre au premier venu trop d'accès dans votre âme. Vous avez trop d'amants qu'on voit vous obséder. Mon cœur de cela ne peut s'accommoder. Des amants que je fais me rendez-vous coupable. Puis-je empêcher les gens de me trouver aimable? Et lorsque pour me voir ils font de doux efforts, dois-je prendre un bâton pour les mettre dehors? Non, ce n'est pas madame. Pardon, il faut prendre. Mais un cœur à leur vœu moins facile et moins tendre. Je sais que vos appâts vous suivent en tout lieu, mais votre accueil retient ce qu'attirent vos yeux. Et sa douceur, offerte à qui vous rend les âmes, ouvre au premier venu trop d'accès dans votre âme. Tu penses donc, Marquis, être fort bien ici? J'ai quelques lieux, Marquis, de le penser ainsi. Crois-moi, détache-toi de cette erreur extrême. Tu te flattes, mon cher, et t'aveugles toi-même. Il est vrai, je me flatte et m'aveugle, en effet. Mais qui te fait juger ton bonheur si parfait? Je me flatte. Sur quoi fonder tes conjectures? Je m'aveugle. En as-tu des preuves qui soient sûres? Je m'abuse, te dis-je. Est-ce que de ces vœux, Célimène t'a fait quelques secrets aveux? Non, je suis maltraité. Réponds-moi, je te prie. Je n'ai que des regrets. Laissons la raillerie et me dis quel espoir on peut t'avoir donné. Je suis le misérable et toi le fortuné. On a pour ma personne une aversion grande et quelqu'un de ces jours il faut que je me pende. Oh ça, veux-tu, Marquis, pour ajuster nos vœux que nous tombions d'accord d'une chose, tous deux? Que qui pourra montrer une marque certaine d'avoir meilleure part au cœur de Célimène? L'autre ici fera place au vainqueur prétendu et le délivrera d'un rival assidu. Ah, parbleu, tu me plais avec un tel langage. Et du bon de mon cœur, à cela, je m'engage. Mais, chut. Encore ici? L'amour retient nos pas. Je viens d'y rentrer un carrosse là-bas. Savez-vous qui c'est? Non. Arsinoé, madame, monte ici pour vous voir. Que me veut cette femme? Eliante, là-bas, est à l'entretenir. De quoi s'avise-t-elle et qui l'a fait venir? Hier, j'étais chez des gens de vertu singulière, où sur vous, du discours, on tourna la matière. Et là, votre conduite avec ses grands éclats, madame, une malheur qu'on ne la loue pas. Cette foule de gens dont vous souffrez visite, votre galanterie et les bruits qu'elle excite, trouvèrent des censeurs plus qu'il n'aurait fallu. Et bien plus rigoureux que je n'eusse voulu. Vous pouvez bien penser quel parti je sus prendre. Je fis ce que je pus pour vous pouvoir défendre. Je vous excusais fort sur votre intention et voulus de votre âme être la caution. Ouais. Vous savez qu'il est des choses dans la vie qu'on ne peut excuser, quoi qu'on en ait envie. Et je me vis contrainte à demeurer d'accord que l'air dont vous viviez vous faisait un peu tort. Madame, j'ai beaucoup de grâces à vous rendre. Un tel avis m'oblige. Et loin de le mal prendre, j'en prétends reconnaître à l'instant la faveur. Par un avis aussi qui touche votre honneur. Et comme je vous vois vous montrer mon ami en m'apprenant les bruits que de moi l'on publie, je veux suivre à mon tour un exemple si doux, en vous avertissant de ce qu'on dit de vous. À quoi bon, disait-il, cette mine modeste et ce sage dehors, que dément tout le reste? Elle est à bien prier exact au dernier point, mais elle bat ses gens et ne les paye point. Dans tous les lieux dévots, elle étale un grand zèle,
Mais elle met du blanc et veut paraître belle. Elle fait des tableaux pour ouvrir les nudités, mais elle a de l'amour pour les réalités. Pour moi, plus je le vois, plus surtout je m'étonne de cette passion où son cœur s'abandonne. De l'humeur dont le ciel a voulu le former, je ne sais pas comment il s'avise d'aimer. Mais je sais moins encore comment votre cousine, peut-être la personne où son penchant l'incline. Cela fait assez voir que l'amour dans les cœurs n'est pas toujours produit par un rapport d'humeur. Et toutes ces raisons de douce sympathie, dans cet exemple-ci, se trouvent démenties. Mais croyez-vous qu'on l'aime, aux choses qu'on peut voir? C'est un point qu'il n'est pas fort aisé de savoir. Comment pouvoir juger s'il est vrai qu'elle l'aime? Son cœur de ce qu'il sent n'est pas bien sûr lui-même. Il aime quelquefois sans qu'il le sache bien et croit aimer aussi parfois qu'il n'en est rien. Je crois que notre ami près de cette cousine trouvera des chagrins plus qu'il ne s'imagine. Et s'il avait mon cœur à dire vérité, il tournerait ses vœux tout d'un autre côté. Et par un choix plus juste, on le verrait, madame, profiter des bontés que lui montre votre âme. De quelle trahison pouvez-vous donc vous plaindre? Que ce cœur est doux. Et c'est bien l'art de feindre. Et pour le mettre à bout, j'ai des moyens tout près. Jetez ici les yeux et connaissez vos traits. Ce billet découvert suffit pour vous confondre. Et contre ce témoin, on n'a rien à répondre. Voilà donc le sujet qui vous trouble l'esprit. Vous ne rougissez pas en voyant cet écrit? Et par quelle raison faut-il que j'en rougisse? Bah, vous joignez ici l'audace à l'artifice. Le désavouerez-vous pour n'avoir point de sein? Pourquoi désavouer un billet de ma main? Et vous pouvez le voir sans demeurer confuse du crime dont vers moi son style vous accuse. Vous êtes sans mentir un grand extravagant. Quoi, vous bravez ainsi ce témoin convaincant, et ce qui me fait voir de douceur pour honte n'a donc rien qui m'outrage et qui vous fasse honte. Honte! Qui vous dit que la lettre est pour lui? Les gens qui l'ont mes mains l'ont remise aujourd'hui. Mais je vais consentir qu'elle soit pour un autre. Mon cœur en a-t-il moins à se plaindre du autre? En serez-vous et à moi moins coupable, en effet? Mais si c'est une femme qui va ce billet, en quoi vous blesse-t-il et qu'a-t-il de coupable? Hein? Allez, de tels soupçons méritent ma colère, et vous ne valez pas que l'on vous considère. Je suis sotte, et veux mal à ma simplicité de conserver encore pour vous quelques bontés. Je devrais autre part attacher mon estime et vous faire un sujet de plainte légitime. Oh. Traîtresse, mon faible est étrange pour vous. Vous me trompez sans doute avec des mots si doux, mais il n'importe, il faut suivre ma destinée. À votre foi, mon âme est tout abandonnée. Je veux voir jusqu'au bout quel sera votre cœur, et si de me trahir, il aura la noirceur. Non, vous ne m'aimez pas comme il faut que l'on m'aime. Rien n'est comparable à mon amour extrême. Et dans l'ardeur qu'il a de se montrer à tous, il va jusqu'à former des souhaits contre vous. Oui, je voudrais qu'aucun ne vous trouvât aimable. Que vous fussiez réduite en un sort misérable, que le ciel en naissant ne vous eût donné rien, que vous n'eussiez ni rang, ni naissance, ni bien, afin que de mon cœur, l'éclatant sacrifice, vous pût d'un pareil sort réparer l'injustice, et que juste la joie et la gloire en ce jour de vous voir tenir tout des mains de mon amour. C'est me vouloir du bien d'une étrange manière. La résolution en est prise, vous dis-je. Et quel que soit ce coup, faut-il qu'il vous oblige? Non, vous avez beau faire et beau me raisonner. Rien de ce que je dis ne me peut détourner.
trop de perversité règne au siècle où nous sommes. Et je veux me tirer du commerce des hommes. La raison pour mon bien veut que je me retire. Je n'ai point sur ma langue un assez grand empire. De ce que je dirais, je ne répondrai pas. Et je me jetterai sans chose sur les bras. Laissez-moi, sans dispute, attendre Célimène. Elle doit consentir au dessein qui m'amène. Je vais voir si son cœur a de l'amour pour moi. Et c'est ce moment-ci qui doit m'en faire foi. Montons chez Éliante, attendant sa venue. Non. De trop de soucis, je me sens l'âme émue. Allez-vous-en la voir. Et me laissez enfin dans ce petit coin sombre avec mon noir chagrin. Madame, nous venons tous deux, sans vous déplaire, éclaircir avec vous une petite affaire. Fort à propos, messieurs, vous vous trouvez ici et vous êtes mêlés dans cette affaire aussi. Madame, vous serez surprise de ma vue, mais ce sont ces messieurs qui causent ma venue. Tous deux, ils m'ont trouvé et se sont plaints à moi d'un trait à qui mon cœur ne saurait prêter foi. Pour le petit marquis, c'est moi-même, messieurs, sans nulle vanité. Pour le petit marquis qui me tint hier longtemps la main, je trouve qu'il n'y a rien de si mince que toute sa personne. Et ce sont de ces mérites qui n'ont que la cape et l'épée. Pour l'homme au ruban vert, à vous le dire, monsieur. Pour l'homme au ruban vert, il me divertit quelquefois avec ses brusqueries et son chagrin bourré. Mais il est sans moment où je le trouve le plus fâcheux du monde. Ah, pour l'homme au sonnet, voici votre paquet. Et pour l'homme au sonnet, qui s'est jeté dans le bel esprit et veut être auteur malgré tout le monde, je ne puis me donner la peine d'écouter ce qu'il dit. Et sa prose me fatigue autant que ses vers. Un fort beau caractère, en voilà le modèle, madame. Et vous savez comment cela s'appelle? Il suffit. Nous allons l'un et l'autre, en tout lieu, montrer de votre cœur le portrait glorieux. Eh ben, je me suis tu malgré ce que je vois. J'ai laissé parler tout le monde avant moi. Et je pris sur moi-même un assez long empire. Et puis-je maintenant... Oui. Vous pouvez tout dire. Vous en êtes en droit lorsque vous vous plaindrez. Et de me reprocher tout ce que vous voudrez. Votre ressentiment, sans doute, est raisonnable. Je sais combien je dois vous paraître coupable, que toute chose dit que j'ai pu vous trahir, et qu'enfin vous avez sujet de me haïr. Faites-le. J'y consens. Le puis-je, traîtresse? Puis-je ainsi triompher de toute ma tendresse? Quoiqu'avec ardeur je veuille vous haïr, trouvais-je un cœur en moi tout prêt à m'obéir? Moi, renoncer au monde avant que de vieillir, et dans votre désert aller m'ensevelir. S'il faut qu'à mes feux votre flamme réponde, que doit vous apporter tout le reste du monde? Vos désirs, avec moi, ne sont-ils pas contents? La solitude effraie une âme de 20 ans. Je ne sens point la mienne assez grande, assez forte, pour me résoudre à prendre un dessein de la sorte. Si le don de ma main peut contenter vos vœux, je pourrais me résoudre à serrer de tels nœuds, et l'hymen... Non, mon cœur à présent vous déteste. Et ce refus, lui seul, fait plus que tout le reste. Puisque vous n'êtes point en des liens si doux pour trouver tout en moi comme moi tout en vous, allez, je vous refuse. Et c'est ainsi l'outrage de vos indignes fers pour jamais me dégage. Trahi de toutes parts, accablé d'injustice, je vais sortir d'un gouffre où triomphent les vices et chercher sur la terre un endroit écarté où d'être homme d'honneur on ait la liberté.
employer toute chose pour rompre le dessein que son cœur se propose.